I nkarhi lowuwani Colossum maxo ya mina la rhandzekaka Stadzun ni khensa nkateko nghasi wa ku amukeriwa hi masiku na masiku. Khensa tintswalo ta hosi ta ku va a hi hlanganisile namuntlha ku va swin'we laha eka jisari ya hina ya xirhandzwa. Hi amukela lava nga na hina ku sukisa eka Facebook ya mina leyi vitaniwaka Matimba Power na lava hi joyinaka ku sukisa eka YouTube channel leyi vitaniwaka Matimba Power, laha loko u lava ku yingisela message lowu nakambe endzhaku ka nkarhi u nga ni cheka la ka YouTube, subscribe, u like, u click notification button, u siya comment ya wena, u share, ku nga va ku ri ku cinca ka un'wana. Hi losa vufambi bya xitichi for nkateko na xivono xa ku tirhela endhawini leyiwani. Hi losa malandza ya Xikwembu lava nga tirhela vhiki hinkwaro na vahaxi ku katsa na lava nga sungula na siku namuntlha. Hi losa malandza ya Xikwembu lava nga kona ku yingisela ka ndhawu ta ku hambanahambana na varhandzi lavakulu va jisere yena ya xirhandzwa. Nkateko ku va hosi a hi kotisa ku va na n'wina namuntlha. Hi ku pfuna hi Xikwembu hi lava ku languta namuntlha nhlokomhaka leyintshwa laha hi lava ku vulavula hi the power of praise and worship. Hi lava ku vulavula hi matimba ya ku dzunisa na ku gandzela. Hi lava ku vulavula hi matimba ya ku dzunisa na ku gandzela. Lexi hi nga ta sungula hi xona namuntlha hi ku pfuna ya hosi i ku endla word study. Hi lava ku nyika tinhlamuselo ta ku anama leswaku loko mina na wena hi langutane na mhaka leyiwani ha ha suka namuntlha hi va hi ri na ku twisisa ku anama hi ku pfuna hi hosi. Ku na marito manharhu ya nkoka eka nhlokomhaka. Number 1 i rito matimba, number 2 i rito ku dzunisa, number 3 i rito ku gandzela. Rito matimba hi Xiheveru i rito leri hi ngo i kowach, hi Xigriki i rito dunamis, leswi vulaka leswi landzelaka. Number 1 swi vula potent, vuswikoti. Xa vumbirhi swi vula strength, ntamu. Xa vunharhu swi vula power, matimba. Xa vumune swi vula miraculous ability, vuswikoti bya masingita. Xa vuntlhanu swi vula force, nsusumeto. Hi ndlela yin'wani ku na nsusumeto lowu mina na wena hi nga wu tokotaka etimhakeni ta ku dzunisa na ku gandzela Xikwembu. Xa vumbirhi ku na matimba lama ma kotaka ku endla masingita evuton'wini bya hina lama ma nga kona eku dzuniseni ni le ku gandzeleni ka Xikwembu. Xa vunharhu ku na vuswikoti, vutshila lebyi byi nga kona eku dzuniseni ni ku gandzeleni Xikwembu. Xa vumune ku na tindlela, makhinga ya Xikwembu lama hi nga ma tokotaka loko mina na wena ho kula hi dzika etimhakeni ta ku dzunisa na ku gandzela Xikwembu. Xa vumbirhi lexi hi lavaka ku teka nkarhi hi xi endla hi ku pfuna hi Xikwembu i ku va hi langutana na mhaka leyi hi ngo xana ku dzunisa i ncini, then hi ta hlamusela ku xana ku gandzela i ncini. Rito ku dzunisa hi xi-biblical, hi xi-theology hi vula ku ri it is an act of acknowledgement whereby the deeds or the virtues of someone are recognized and extolled. Leswi ni nga swi vula hi Xichangani swi vula ku ri ku dzunisa i goza leri munhu a ri tekaka laha a tekelaka nhlokweni matimba na mintirho ya wo karhi kutani u yi tlakusela henhla. U teka goza ra ku va u tekela nhlokweni matimba na mintirho ya wo karhi kumbe wun'wani kutani u yi tlakusela henhla. Nhlamuselo leyiwani yi hi komba leswaku mina na wena hi fanele hi pfuleka mahlo eka matimba ya Xikwembu evuton'wini bya hina. Xa vumbirhi hi fanele hi pfuleka mahlo eka vukulu bya Xikwembu evuton'wini bya hina. Hi byi tekela nhlokweni vukulu lebyi, hi ma tekela nhlokweni matimba lama, hi swi tekela nhlokweni switirho leswi swa Xikwembu kutani hi swi tlakusa, hi swi bumabumela, hi va leswi a ni ta swi vula a God goboza. U va munhu loyi u gobozaka hi Xikwembu. Ko tala munhu loyi a nga na nyiko ya ku vulavula ngopfu wa swi tikuma a yi tirhisa a vulavula hi timhaka ta vanhu, a vulavula hi leswi na leswiyani. Mara mina na wena hi nga va vanhu lava va promotaka Xikwembu, lava vulavulaka hi mintirho ya Xikwembu. Number 2, hi va vanhu lava vulavulaka hi matimba ya Xikwembu, hi vulavula hi mintirho, God's greatness, vukulu bya Xikwembu. Ku na matimba lama nga kona eku endleni ka sweswo. Ku na matimba ya ku ku endlela masingita lama u nga ma dukaka, u nga ma dungaka hi ku endla sweswo. Ku na vuswikoti lebyi byi nga dungekaka evuton'wini bya wena hikuva u endla sweswo. Ku na nsusumeto lowu nga va ka kona wu ku susumetela leswi swi nga yima emahlweni ka wena ku ku pfalela ku ya mahlweni, hikuva u kula eku dzuneni, ku dzuniseni ni ku gandzeleni Xikwembu. Rito force ri hlamuseriwa hi xisayense as a pull or a push. Swin'wana swa tintshava leti ti nga yima mahlweni ka mina na wena makwerhu swo lava hi dzunisa. Kutani the dynamite, the dunamis ya Xikwembu leyi nga kona eku dzuniseni na eku gandzeleni yi hi tirhela, yi bulusa leswi nga yima, u kota ku vona mahlweni. Ku yima yena nandza wa Xikwembu, tlhantlhanyana katsongo kwalaho. Eka vutomi bya swicelwa, loko ko va ku thumbiwe bandi ra nsuku, lexi va xi endlaka minkarhi yo tala, they strategically position dynamites. Va veka swibuluki hi ndlela leyi faneleke, va lunghisa na bandi hi ndlela leyi faneleke. Loko va swi vekile, kutani loko nkarhi wa ku swi buluka wu fika, na crane kumbe ximovha lexi xi fambaka xi rhwele xi pfurile, xi loko buluka then xi tlakula misava leyi nga ta va yi kha yi wela lahaya, ku kumeka nsuku, kutani ya hindzisiwa eka blast furnace, ku nga ndzilo lowu hisaka swinene, lowu hlantswaka kumbe ku purify. Endzeni ka mina na wena ku na dynamite ya Xikwembu leyi lavaka ku buluka, mara yi lava hi activatara, hi dunga, hi midzuno na migandzelo, leswaku swa nkoka leswi swi nga kona endzeni ka mina na wena, leswi van'wani va nga swi tekeleki enhlokweni, swi kota ku vonakala, swi kota ku buluka, swi kota ku vonaka, swi kota ku tshunxeka. Then Yehovha a swi purify hi ndzilo wa yena, ku ri nkoka wa mina na wena wu vonakala evuton'wini. Ko tala loko va u khome nsuku, u nga wu kandziyela hansi hi milenge loko wa ha ri misava, mara loko ze u ndlula ka ndzilo, wa swi vona wena ku se nchumu wa nkoka. Van'wani hi kota na ku mbala tintihweni, wu mbala nkolweni, ku va ndlela ya ku tisasekisa. Ku na swa kahle swa nkoka endzeni ka wena, mara pfumelela ku dungeka ku endleka, hikuva mina na wena hi kula eka ku tekela vukulukumba, hi tekela matimba ya Xikwembu, kutani hi n'wi dzunisa. Hi te number 1, ku dzuna is an act of acknowledgement whereby the deeds or the virtues of someone are recognized and extolled. Sweswo swi vula leswaku ri ku dzunisa i ku va munhu a tekela nhlokweni matimba na vuswikoti kumbe ku endla ka un'wana, kutani a ku tirhisa hikuva a ku tlakusela henhla. Loko hi languta mahlweni rito ku dzunisa, hi nga ha ri hlamusela hi ndlela leswaku ri praise focuses on the greatness of God. Ni tlhela kwalaho hi xikongomelo. Loko hi ku nchumu lowu wu great hi xilungu, hi xichangani ka ku i wukulu, hi vulavula hi nchumu lowu loko u wu vona na wena u hlamalaka, loko u swi kota u pfula na nomo u veka voko enon'wini hi ku hlamala ku wow. Ene ku na swo tala leswi Xikwembu xi nga swi endla evuton'wini bya hina, leswi swi faneriwaka hikuva mina na wena hi teka nkarhi wa hina na ntamu wa hina, hi languta hi swi xopaxopa, hi vona vukulukumba bya Xikwembu. And loko hi byi vona, hi n'wi dzuna, hi n'wi byela, hi n'wi tlakula, hikuva u endle swa kahle. Tanihi nqambi, loko Xikwembu xi ni pfuna minkarhi yin'wana no va ni ri na munhu loyi a ni vhakachelaka estudio xa mina xa ku kandziyisa, nchumu wun'wana lowu ni talaka ku wu endla ene no tikuma ni swi endla i ku va ni komba munhu luya swin'wana swa leswi ni Xikwembu xi nga ni pfuna ni swi endla, hi ku n'wi kombeta tinsimu ta van'wani, hi ku n'wi kombeta leswi na leswiya, hikuva mutumbuluxi wun'wana na wun'wana u teka ku ntikelo na ku xixima eka leswi a kotisiwaka ku swi endla, ene wa kombeta van'wana. Loko no ku tlangela risimu leri ni nga ri endla ni ri tumbuluxa u nga vuli nchumu hi rona, swi nga endleka swi ni endla ku ni nga ha ku kombi swin'wana, because a wu tikombi u ri na moya wa ku tekela nhlokweni leswi ni nga kotisiwa ku swi endla. U ku ringeta ku hlamusela nandza wa Xikwembu, ni ringeta ku hlamusela ku na Xikwembu lexi nga hi tumbuluxa xi teke nkarhi wa xona, xi teke vutshila bya xona, xi teke vutlhari bya xona, xi teke vukoti bya xona, xi teke matimba ya xona, xi teke vuswikoti bya xona lebyi nga hlamuselekiki ku endla swilo leswikulukumba leswi loko hi swi languta misaveni hi hlamalaka kumbe hi fanele ku hlamala. Mara u nga gini ku hlamaleni, byela mutumbuluxi wa swona ku ri hey, ya u wa swi kota, u lonkulu, ya u ndlile mhaka leyikulu. Ni ta kombisa xikombiso. Psalm 19 verse 1 yi ri Bibele, the heavens declares your glory and the firmament showeth your handiwork. Leswi vulaka mhaka leswi, matilo ya kombeta vukulukumba bya wena, ku kwetsima ka wena, na xibakabaka swi kombeta mintirho ya mavoko ya wena. Na phinda makwalaho. The heavens declares your glory. Matilo ya vulavula na ku bulusa na ku bahuwa hi ku kwetsima ka wena. Rito ku kwetsima ri huma ka rito ra Xiheveru habod, ri huma ka rito ra Xigriki doxa, leswi vulaka beauty, ku saseka. Number 2 swi vula honor, ku xiximeka. Number 3 swi vula weight, ntikelo. Number 4 swi vula splendor, ku saseka ku nga hlamuseleki. Hi leswi swi vitanaka the multifaceted beauty, the multifaceted indescribable beauty of God. I ku saseka ka Xikwembu loko ku nga hi tindlela ta ku hambanahambana, a swi olovi ku ku hlamusela kahle munhu un'wana a swi twisisa hi ku dzika unless munhu yaloye a tivonele hi yena hi yexe. Matilo ya kombeta leswi Yehovha a nga swi endla leswikulu swo tsakisa swa matimba. Ku nga ri sweswo ntsena, na xibakabaka xi komba mintirho ya mavoko ya yena. Ni nga kombisa xikombiso laha muyingiseni. Loko mina na wena hi languta ehenhla hi vona dyambu, swi olove ngopfu ku teka dyambu u ri tekela hansi. Mara loko mina na wena ho endla vulavisisi, u ta swi vona ku ri dyambu ri kombeta greatness ya Xikwembu. Laha mina na wena loko hi xi dzunisa, u fanele ku xi byela ku, hey, Yehovha, la ka dyambu u swi bile. Dyambu ri kulukumbe ngopfu. Misava ya hina yi na surface ya 510 million square kilometer surface. Ene hi 7.8 billion namuntlha emisaveni. Hi ri 7.8 billion emisaveni, a hi lo tshama ka every spot xa misava. Hi hangalaka kwala hi nga hangalaka kona, mara a hi swi teki hi ku hina hi nga 7.8 billion people a hi tate misava ku fana na tinjiya. Vona misava, vona vanhu. Dyambu ri kule lero misava leyi nga na 510 million square kilometer surface yi nghena eka dyambu a million times. Swi vula ku 7.8 billion wa vanhu a va ta ku loko ri a hi fanele hi ku hi tshama dyambwini, dyambu ri na ability ya ku rhwala 7.8 billion wa vanhu multiply by 1 million. Ene loko mina na wena ho hlamala kwalaho swi kahle, mara a hi swi yisi mahlweni. Dyambu ri foma xiave xa galaxy leyi yi vitaniwaka Milky Way. Milky Way galaxy yi na 200 to 400 billion wa tinyeleti leti ku nga xigava xintsunununu loko hi xi fananisa na the 125 billion galaxies to 2 trillion galaxies leyi fomaka the 50 billion trillion stars eka our observable universe. U ku why u ya kwalaho na? Ni lava ku mina na wena hi hlalela vukulukumba bya Xikwembu. Ku na loko hi xi dzunisa, hi xi dzunisa hi levele ya ku va hi ka hi navela ku kula, ku va hi tekela nhlokweni vukulukumba bya xona. Hi ndlela yin'wana sweswo swi hi susumetela laha u ngo hi mpela Jehovha wa mina u kulukumbile. Isaiah 40 verse 12, yin'wana ya tivhesi leti ti rhandzaka, ni pfumelele hi tsundzuxana ha leya foundation ya matimba ya ku dzunisa na ku gandzela. Isaiah 40 verse 12 yi hi nyika swilo swa ntlhanu swa nkoka. Number 1, yi ri Yehovha hi yena a nga pima mati ya malwandle hi nkotloto wa voko ra yena. A hi endli mpfuxelelo eka van'wana. Siku rin'wana ni ve na nkateko wa ku vona National Geographic Channel va kha va vulavula hi vutomi bya ti-shark. Shark yi lehe 4.5 to 7 meters hi ku leha. Va hlamusela ku leti nga Cape Town ta famba lembe rin'wana na rin'wana ti suka Cape Town ti ngirimela eAustralia ti vuya. Swi ti tekela 9 months. Ene mpfhuka wa kusuka a Cape Town ku ya fika Australia it's about 11,000 kilometers. Hi ndlela yin'wana loko ti vuya ti va ti endle 22,000 kilometers. Ti famba mpfhuka yaleyo hi tin'hweti ta 5 na 4. Ti va ti famba endzeni ka mati ya malwandle lama Yehovha a nga ma pima hi voko ra yena. Nkotloto hi loko u pfala mboko ra wena u chela mati endzeni ka voko ma tshama. Hi ndlela yin'wana loko mina na wena hi fanele hi ahlamisa miehleketo ya hina hi vona vukulukumba bya Xikwembu, ha ha vulavula hi the dunamis, the koach, the ability, vuswikoti lebyi nga kona na matimba lama nga kona eku dzuniseni. Hi fanele ku hi mpela Yehovha u kulukumbile. Wena lowu kotaka ku pima, u pimaka mati ya malwandle, laha hlampfi leyi nga leha 7 meters yi fambaka 22,000 kilometers ya ha famba endzeni ka mati lama u nga ma pima hi nkotloto wa voko ra wena. Hi mpela Yehovha wa hina u kulukumbile, wa faneriwa hikuva a dzunisiwa. Ku ya mahlweni loko hi languta ni lava ku twisisa ku a ngo pima mati ya malwandle hi nkotloto wa voko ra yena ntsena. Yi ri Bibele u pima ku leha ka matilo kusuka eka xintiwana ku fika eka rikhudzu. Rito ra Xiheveri i rito zerech, leswi vulaka ku sukisa eka rintiwana leri ntununu ku ya fika eka rikhudzu. Laha ku nga na 50 billion trillion wa tinyeleti. Leti hi ngo ti le ka the observable universe, meaning hi laha ka universe ya hina ku kotekaka ku voneka, a hi tivi leti ti nga hala ko ka ku nga vonakiki. Hinkwato ka tona loko a fana pima laha ti tshamaka kona, u lo ndlandlamuxa tintiho ta yena a ku mi ta tshama laha. Makwerhu, mina na wena hi na nkateko wa ku gandzela lonkulukumba. Ni n'wi vitana the uncreated creator of creation, loyi a nga tumbuluxiwangiki mara u tumbuluxe ntumbuluko. I nkateko ku va mina na wena hi teka nkarhi ku vona vukulukumba bya yena, hi n'wi byeletela. Ku nandza wa Xikwembu sweswo a ni swi khomakhomi ngopfu, vulavula hi mabiliyoni na matriliyoni. A hi tika mina na wena, a wu swi voni ku mina na wena hi nkateko ke? Ku va u kota ku vona i nkateko, ku va u kota ku twa i singita, ku va u kota ku nuhetela i nkateko, ku va u kota ku loko u dya swakudya ku impela swa nandziha, ku vula ka va KFC va ku it is finger licking good, i nkateko. I singita ku va u ze u twa nantswo evuton'wini bya wena, ku va loko u toviwa u twa ku vava i nkateko. Nandzu wa Xikwembu vula ku twa ku vava i nkateko. Vulavisisi bya hi komba ku loko munhu a ze a twa ku vava, loko hi languta vustadi bya ti-neurons swi fambisa mahungu emirini wa wena, hi sekende yin'we ku va ku humele over 4 billion wa ti-actions ku va wena u ze ku u twa ku vava. Sweswo hinkwaswo ka swona swi kombeta vukulukumba bya Jehovha, loyi mina na wena hi nga na mfanelo ya ku va hi teka nkarhi hi kula eka ku n'wi dzunisa. Hi ta vona matimba ya yena, hi ta vona vukulukumba bya yena, hi ta vona ku hlamarisa ka yena. A hi timinete leyi nga sala Isaiah 40 verse 12. A ngo lo pima mati ya malwandle hi nkotloto wa voko ra yena ntsena, a ngo lo pima ku leha ka matilo hi tintiho, yi ri u pime na misava a yi chela endzeni ka xirhundzu. Loko wo google search u ta swi vona ku misava yi na weight ya precise 6 quadrillion kilogram. Sweswo hinkwaswo ka swona swi komba ku ri misava, tinyeleti, malwandle na vanhu lava nga ka swona a hi swihoxo. It is not the Big Bang theory, it is not the Big Bang theory, it is designed by a very intelligent designer. Hi leswi nga endliwa hi muendli loyi a tlhariheke hi mpela. Leswi hi nga n'wi ndlelaka swona i ku n'wi dzunisa, i ku n'wi khensa, i ku tlangela vukulukumba bya yena, i ku n'wi gandzela. A ngo lo pima mati ya malwandle hi nkotloto voko ra yena, a ngo lo pima ku leha ka matilo hi tintiho, a ngo lo veka misava endzeni ka xirhundzu. But the Bible says he put the mountains on a scale, the hills on a balance. U veke tintshava eka mpimo wa tona na swintshabyana eka swimpin'wana swa swona. La ku heta mhaka leyi, loko u teka mahlo ya wena u ma komba etintshaveni, u vona ku jika na ku ya hansi na le henhla ka tona, a ku ku endli u vula hi nomu wa wena ene u tolovela u ku himpela Yehovha u sasekile. Loko dyambu ri pela u vona ri cinca na makhalara, ti-race ti famba, van'wani va hina hi ka hi driver, u nga pfali nomu wa wena, vona ku kwetsima ka Xikwembu, u ku Yehovha himpela u kahle. Loko u endla sweswo u dunga ntamu endzeni wa wena lowu nga ku endlelaka leswi u tsandzekaka ku ti endlela. Nkarhi wa mina wu herile. Pfuna Xikwembu ta yisa mahlweni vhiki leri taka. Loko u lava ku ti hlanganisa na mina, riqingho leri nyongeni i 0724685659. Loko va u ni wacha la eka YouTube, u nga rivali ku subscribe, like the video, click the notification bell, go for all notifications. Ku loko Yehovha a hi kotisa ku uploada any content, you may be notified. Drop your comment on the comment section below and share the video. You never know, ku nga va ku ri ku cinca ka un'wana. Ku ri la ka Xikwembu ku va na wena vhiki leri, u va mudzunisi eka nkama wun'wana na wun'wana. Ku ri la ka Xikwembu ku va na wena. Hlayisa ntambu eka Stadzun. Leswaku kahle kahle loko ku na munhu a nga koti vutiseni ka ku why swilo swa hi swi nga fambi, nhlamulo i ku i hanyisiwa hi munhu wo tlhariha. Loko o za a twa sweswo i ta va kahle ngopfu kahle kahle. Leswaku dyondzo ya namuntlha ni yi kasi mara ku hava university leyi nga ta hi nyika Pastor Paul, yi va honora vudokodela va dyondzisa university mara kahle loko ku ve ni a ku ri na munhu loyi a doubta. matimba ya Xikwembu kumbe loyi a dawuta vukulu bya Xikwembu namuntlha, hambo i ome nhloko kanjhani, a ni tshembi a nga swi twangi, a ni tshembi a nga swi twangi leswi nga vulavuriwa kahle kahle. So mi a ni swi tivi ni ta ku swi fana yini. Mi tshame mi kuma xi va ka a xi nandziki, hi kula hi tiva ku miroho ya bangala ya bava, va fika va hi nyika voko ra Pastor Power, va yi hlanganyeta na tihunyi, va nga cinci, va yi ba yi nandzika, hi tlhe hi tiluma. Hi leswi mi nga swi endla namuntlha phela. Tlangela tintswalo maxa mina la rhandzeka. Khensa hosi swinene. Kahle namuntlha a ni pfuke nampundzu, ni tsala ka WhatsApp status. Mara mi ni boso xem. Then un'wanyana vutisa ku why ku i boso? No, me Xikwembu xa rhandza. Amen. A ku why loko ku na swilinyana swin'wanyana loko tshamini wo twa nga ri a wa ku hanyeni wo ti endlela vutomini, but loko tshama hansi u reflecta vutomi ta swi vona ku a swin'we kahle kahle no fanela swi nga fanelangi, but swi endlekelini. Amen. And namuntlha ni ta kuma nhlamulo ya kona ku why swi hi endlekela, i ku hi hlayisa hi loyi a nga na vutlhari. Pastor Power, kasi mara ai kahle kahle mani swi tivi ka kumbe xana ta ze ni jika ku hala Venda ni ya va vutisa kahle. Vo ka va nga swi twisisi swilo leswi humelelaka eka but honestly swi swa tsakisa swinene ngopfu. Amen. Dyondzo leyi mi nyikaka yona karhi ya dyondza eka yona and ya hi pfuxelela swinene. Amen. Ya hi pfuxelela swinene ngopfu. No khensa hi ku ka rin'wana ra masiku loko ni karhi ni tsundzuxiwa ni tsundzuxiwile ku khongela ku ri u hlangana na lava nga khoma tinyiko ta wena hinkwato. You're one of them. Then na tsaka hi swona swinene ngopfu. Na tsaka hi swi kahle. Pastor Power, mi le ku tirheni ka ntirho wun'wana i wukulukumba swinene ngopfu. Ku khensa swona kahle kahle. Swa ku hi nga lava hi 3 hours leyi hinkwayo va ku khensa Pastor Power kahle kahle. Yeah, so no, hey, ni nga ze ni khensa va ze va. So Pastor Power, mi to famba kahle. Loko mi ze mi swi twisa leswiwani hi loko se swi bele tindleveni kahle kahle. Amen. Loko swi bele tindleveni mi to famba kahle, tindlela ti mi basela. Thank you, sir. Vhiki ri va kahle swinene ngopfu, swi va kahle swa n'wina na ndyangu wa n'wina. Amen. Xikwembu xi mi hlayisa. Thank you, sir. Thank you. Thank you so much for taking your time to listen. Before you sign out, would you mind to subscribe, click the notification button, drop your comment, like the video and share. But also, look at the 18 materials that the Lord has given me grace to contribute in the past 2 decades, both as written material and also music CDs, available for a very beautiful special gift. Thank you so much. Shalom, and have a fruitful and God-fearing life. David, ubonisi wanga umakom.